Tiimu zombi ziizire omu muzaano ogu zirikuronda obusinguzi ahagati y'enkuyanja y'abahagizi kandi ekicweka ky'okubanza kihweire Bushenyi ekyebembeire na goolo emwe ahari ziro. Omu kicweka kya kabiri hahikire haabarukaho obutaikirizana ahagati ya bamwe aha bazaani na na reefari obu omuzaani wa Sheema agwire omu bokisi ya Bushenyi bakabura kutaho penariti. Embeera egi egyemesereize reefari okumara omupiira ogu ekitaraariire Nikwo pooriisi okumuhunzya abahagizi ababaire baijwire ekiniga. Embeera egi egyemesereize ab'akakiiko okurangirira ngu omupiira ogu gugarukwemu nyenkyakare. Twine amaani g'okugira ngu nituza kuhangura kandi na tournament egi nituza kugikwata. Itwe nitwe abantu abarikuteekamu esente. Emizaano endiijo aha kishaayi kya Kyamate Ntungamo disiturikiti esingire aba Isingiro na goolo ishatu ahari emwe. Empaka ezi nizigarukamu okuhinda nyenkyakare obwe Bushenyi erikuriitana na Sheema, Rwampara eine Ntungamo, Mbarara disiturikiti netayayisa Mbarara City reero Obuhweju netayayira aba Ibanda. Twakorofayinga nituza omu quarter finals kandi okwija kuzaana na Ntungamo twaba tuhikire. Nitwongyera kusiima abahagizi mwena abaija bakuratire tiimu ya Ntungamo ahabw'obuhagizi obu mwatworeka. Nimwo kutuheereza amaani kwongyera nitugumizamu nitukora ebi turikukora.